Timothy wesibili sahluko 4 verse 11. But ungacala ku verse 9 uze ugcine ku verse 11, bese kuba Genesis 41 verse 57 na Genesis 42 verse 1 na 2. Ngitawushwambakanya inkulumo yami, umlayeto lengite nawo lamhla lebe utsintsana kakhudlwana nebantu labasha, kepha ke ngineliciniso ukuthi livi laNkulunkulu has no limitations. Timotheo wesibili sahluko 4 kusuka kuverse 9. Kimi masinyane. Demasi sewungibalekele waya eThesalonika ngenxa yekutsandza lelive. Krenesi waya eGalathiya, Tithusi waya eDalmathiya. NguLukha kuphela lenginaye la. Ubota naMakho ngobe ulusito emsebentini. Ubota naMakho ngobe ulusito kimi emsebentini. Yes, ubota naMakho ngobe ulusito emsebentini. Ew, tinto letibalwako la ngazi ukuthi tincane, uze lapha 13 uthi ubota nalelo jazi lami. Hawu, eBhayibhelini kubhalwa ngemajazi. Incwadi lephefumulelwe ngamoya waNkulunkulu. Niyabona ukuthi kuNkulunkulu netinto lekungenteka tincane kithi, kepha uNkulunkulu mangabe yena ubona kumcoka, kusho ukuthi kumcoka. Lolo bhala lencwadi ngumpostoli Paula athunywe ngumoya waNkulunkulu kuthi akakhombe indlela yebumcoka, bekungabi sebandleni nje, but bekuba useful, bekuba useful. Sihloko sami sithi be profitable in your generation. Lencwadi ikhuluma ngemuntu lathi ulusito. Kuba profitable kusho ukuthi bani lusito esitukulwaneni sakho, bani lusito esitukulwaneni sakho, bani lusito esitukulwaneni sakho. Emagama lathi nje shesha ufike la kimi masinyane, kumele ube ngumzalwane lekungaba khona longasho kuwe athi shesha ufike. Kubeka kokuncane, kepha nje uNkulunkulu did not miss liciniso ngemuntu thide lekwathiwa kuye abosheshe afike. Tintfo uNkulunkulu uyatinaka, hayi ukuthi siyadenda nje, kepha uyanaka nekuthi sidenda kanjani. Uthi shesha ufike. Kunetinto letinye longeke utibekele likusasa letifuna usheshe kuto, lofuna ukuthi usheshe kuto. Lokuthi lamagama abhalwe asho ukuthi bekungasimcoka kuTimothy kuphela, kepha nasemakholweni lamhla kumcoka kwenta tinto ngekushesha, kumcoka kwenta tinto ngekushesha. Ake ngithi ke kuhlanganisa nalo Genesis indzaba lenze but ibe imfishane. Jakobe nebantfu bakhe bahleti eveni labanikwe lona uNkulunkulu lesethembiso eKhenani, kepha lelive kwenteka laselihlaselwa indlala. There was famine in the land of promise. Tintfo tabe setiyajika, kwangahambi njengaloku bekwetayelekile. Imali beyikhona, but ngeke imali uyidle, imali kufuna ikutholele longakudla. So imali beyikhona, but ngenxa yekutsikametiseka kwesimo ekuphileni ngenxa yesomiso kwaba nendlala. Ngiyabacabanga bantwana baJakobe bebabuye ekhaya bacoce ngekuthi, "Hey, sizamile kuyawuthola imisebenzi, but bantu sebaba corrupt kulamalanga." Babuye bakhulume ngekuthi business is slow. Babuye bakhulume ngekuthi sengibathe kuya-aplaya abangichashi. Jakobe ebudzaleni bakhe ngathi uhleti uyabalalela abantu bakhe uthi niyati kuthini, do something, do something. Le ndlala beyihlasele umhlaba wonke, lesimo besithikamete umhlaba wonke. Jakobe wabona ukuthi nyalo lebe kusebenta itolo akusasebenzi. Therefore make something work. Uma ngikhuluma kulesitukulwane lesikuso, uma bengingakhuluma directly ngithi bantfu labasha kunetinto betisebenta itolo lamuhla atisasebenzi. Itolo ngediploma, ngedegree yakho bewuphuma uapply uyothola umsebenzi. Lamuhla i-degree, diploma yakho, it's just good for the wall. It's no more working. It's no more working. But ngeke siwavale ama-colleges and universities just because it's not working. But ngikhumbula lomunye lobekane naleso stress nje sekuhlupheka, athi mfundisi mina ngacetha nga-2020 ngingithishela, but kuthiwe makuthathwa kwathiwa kucalwa ngeba 2016. Wacedza nga-2020, wahlala kwaze kwaba nyalo, mase kuchashwa nyalo kuthiwa kucala ngeba 2016. Kumbe nalabo ba 2016 sekufuna babuyele eklasini bayocalela phansi bafundze kuthi kepha ngenta njani umsebenzi, because sekugcwele tintfuli. Jakobe uhleti uthi bantu bami ngeke kunisite kuhlala nibe niteka ukuthi bantu ba corrupt, nibe niteka ukuthi uhulumende unjani. Uthi rise up, go down to Egypt, get your hands dirty, time has changed. If we will be profitable, uma ngabe sitaba lusito kulesitukulwane, kumele sihambe sati ukuthi tintfo atisafanani nakucala. Umsebenzi awusekho esitifiketini, umsebenzi awusekho ehhovisi. Kucoca singahlala sicoce ukuthi hayi bantu sebaba corrupt, does it change anything? Kuthi uthi uyachamuka nje umuntu avele athi ufuna umsebenzi, ente timpondo, kuthi chamuka netimpondo uma ufuna umsebenzi. Uyathi kuhlala sicoce ngokuthi hey sebaba corrupt bantu, it's useless, it doesn't make any difference. Jakobe uthi bantu bami ngenelani isibhabhadla nishone eGibhithe, kale kwaloko sitawufa indlala, sitawufa indlala. Asithathe lokutasisebentela siye la kutawusebenta khona, as long ngasiso sona asisufa sihleti indzawonye, sife sinelwati, sife sikhombisana ukuthi sifundze ini, sati ini, sibe sijikelana ematemu lamakhulu nalamancane, kuthi mina ngifundze ngaze ngafika kuphi. Kuthi ucedze 7 years noma ucedze 9 years, it makes no difference, akwenti umehluko. Be profitable in your generation. Yini ke lesisitako kuleyo ndlela yekuthi singaba profitable? Kulokunengi lebengingakusho kungaba ukuthi well, ngike ngasho ekuseni ukuthi ngikhumbula kuleta tikhatsi leta ukuthi uyabona abantu mabafakaza bamkholwa uNkulunkulu, babonile abentela tintfo, umuntu afakaze ukuthi ya bengihleti nje ekhaya, ngathi mangicedza kuthandaza lwangena licingo, bathi sewutholile umsebenzi. Let me tell you, times are different. Ungathandaza utamle ushaye tilimi ulale phasi ucabanga ukuthi utawufika licingo. Kukhona labale egedeni, kukhona labale ensimini. Wena mawutawuthi hawu emazulu atawuvuleka, kungenteka avuleke kulaba labantu ababona masinyane. Uthi rise go down to Egypt. Rise go down to Egypt. Rise go down to Egypt. Noma ngabe awati ukuthi uyokwendani, kuvuka nje kuseni uthi ake sengivuke nginyakade. Ngineliqiniso ukuthi uNkulunkulu will use what you are able to use to open doors lebetingakavuleki. Use what you have now. Use what you have now. Use what you have now. Eh Ngacishe ngathi what if ukushanyela libala nje. Use what you have now. Certificate asisasebenzi. Use what you have now. Kungenteka kukhona lotakubona mawushanyela libala. Kuswenka angeke kusasita. Akusasiti kuswenka. If we shall be profitable in our generation, let us use what we have. Pray, but bese ungenela sibhabhadla. Ngeke ngikhohlwe ngoba ngiba nelithuba lekuxoxisana nebantu, but lomunye umzalwane lothi inkosi iyavula umsebenzi in a very mysterious way, but anga apply nek apply nako ke nako ke yabo. Yabo ke lobufakazi lengibusho nje kuthi hayi Nkosi angidzingi nek apply, but lo mzalwane wakhanza lo lomunye umuntu alinyalelwe imoto yakhe emgwacweni. Kani yena uyakwati unato letipanela bo size bani bani bo size bani bani ukuthi o lesi sibamba lokhu, makwenteke lokhu kusuke konakele lokhu. Wema wamsita, yavuka imoto. Wabuthi iphathisile kumuntu ukuthi macabanga achasha umuntu le nanga umuntu langamchasha. Yebazalwane, kube wayema emgwacweni aphethe le certificate athi engineer nginginjinela beliyawushona asiphethe. Use what you have now. Use what you have. Ngicishe ngathi sipho sakhe umuntu siyamvulela. Use what you have now. Mangabe ukhona khuluma, hamba kube khona la ukhuluma khona. Use what you have now and you'll be profitable in this generation. Ngisondzele ekugcineni ke. One important aspect kule journey yekuba profitable, asifundze Lamentation 3 verse 27. Sililo, yebo, Sililo kambe 3 verse 27. Kuhle kumuntu ukuthi etfwale lijoko Kude. ngesikhatsi Eh? Kuhle kumuntu ukuthi etfwale lijoke ngesikhatsi Yeah. asesemusha. Kakhudlwana ke? Kuhle kumuntu ukuthi etfwale lijoko ngesikhatsi asesemusha. Thank you. If you'll be profitable in this generation, fundza kwetfwala lijoka ebusheni bakho. Fundza kwetfwala lijoka ebusheni bakho. Fundza i-self discipline. Fundza kutibophela. Fundza kutibophela. Fundza kwenta intfo ube consistent kuyo. Fundza kwenta intfo kungabe intfo yinye but uyente uvame kuyo. Knock and the door shall open. Fundza kuba consistent entweni. Tfwala lijoka lekutetayeta kutekhuta usemusha. Cala kufundza usemusha kutsi hulumende uyawuthatha umthelo. Fundza kutfwala lijoka ebusheni. Fundza kutikhomitha njalo ngenyanga. Mangabe bangipha 10 emalangeni ekhaya, ngitawukhipha 2 emalangeni. Ngipartnerishe naNkulunkulu emsebentini wakhe. Fundza. Tikhunge, tibophele. Tibophele. Mangabe khona la usebenta khona, tibophele ngetulu kwaloko lokwetayelekile. Fundza kutibophela kutsi lokhu ngitawubokwenta. Mangabe kudzingeka gesi, ngitatibophela, ngitabotsenga gesi njalo ngenyanga. Fundza kwetfwala lijoka ebusheni bakho. Learn. Tinkinga netinhlupheko letinye letilangaphandle ti tikhandza bantfu labangakafundzi kwenta tintfo inhlitiyo isethambile, iselungele. Mase afika ekukhuleni kwakhe ukhandze ukuthi inhlitiyo seyikhonkile ngci. Lapho sekuyacatshanwa. Mangabe kuyenteka kumbe sewuyathatha niyathathana, ayi lapho sekuyacatshanwa. Sekuyacatshana lapho. Sekunekubuka ukuthi uyamosha, uyamosha. Mangabe ungakatifundzisi i-self discipline yekwenta tintfo tibe natural, tize tiphume kuwe, kuyawugcina kulukhuni ebudzaleni. Kuyawugcina kuba lukhuni ebudzaleni. Fundza kwenta tintfo ebusheni. Yeka buhle bekumati kuphi ebusheni. Fundza kutibophela ebusheni. Partner in God's kingdom. Bengitawufundza Genesis 28 la khona Jakobe wathi kuNkulunkulu, Nkosi, ma utangiphumelelisa. It was a personal decision. Bekangekho esontweni, asesigangeni. Asesigangeni, le Genesis 28 18 kuya 22. Asesigangeni ayedvwana. Wathi Nkosi, waze wangilonza, wangiphumelelisa. Ndakunika lishumi kuko konke lenginakho. We need young people who will make a personal commitment. Hayi ngoba kunemfundisi, kunelisonto, kunebhasikidi, but nje umuntu lotawuthi at my age I want to make a personal commitment. Ngente tinto letiphathekako kuNkulunkulu wami ngoba naye ukhona mbamba ureal. Make your God real in your generation. Make your God real in your generation. Kwangathi ekuhambeni kwakho ke impilo yakho lendlela le ize ibe yindlela lehambeka kahle. Kunendvodza lengikholwa ukuthi it should not be your choice, should not be our choice. Lendvodza lesifundza ngayo kuLuka sahluko 16. Kunesimanga selivesi lapho bantu abangu-2. Lo wekucala kuvesi 19 lithi bekukhona indvodza leyayicebile igcoka timpahla letatidule kakhulu, wela ngitati betingimalini. Yayinekudla lokunyenti, idla kahle onke malanga. 1 2 sekuthiwa le ndvodza yabe siyafa. Awucabangi. Onke malanga. Into nje lechaza wena kumbatha kahle nekudla kahle. Wasuyafa. Bekembatha kahle, adla kahle, wasuyafa. Mbatha kahle, udla kahle, wafa. Don't let your dress code and luxurious life define you. Let your faith define you. Akube kukholwa, akusho ukuthi licala kudla kahle, kumbatha kahle, akusilo licala, but kuneli sentence elishodako kule ndvodza. Beyingamati umnikati waletintfo. Number 2, don't be defined either by the other man. Lombhegana, Nkosi yami Lazaro. Lithi Bekunalelenye indvodza esangweni lemuti bekuhlala umuntu labechakile. Don't be defined by poverty. Ungabi ngumuntu lomusha lochazwa ngenhlupheko ngoba nawe njalo uma uchamuka uchamuka nenhlupheko. Kube sebakugadzile nje labanye ukuthi engabe lamhla utangani. Ngoba itolo uchamuke ngashukela, lamhla uchamuka ngeliswayi sewuyakhohlwa ukuthi itolo uceleni. Don't be defined by poverty. Ungachazwa ngebuchaka, ngekweswela. Akusho ukuthi unako konke ucebile, but don't let poverty define your life. Ungabi ngumuntu wekuthi wena sobo ngumuntu nje wekukhalelwa you prayer item uthi ihambela nje. Don't be a prayer item. Don't be a prayer item. Eh kuba inkinga mangabe ke ulijaha uyawuze ukhalele labo sisi ukuthi ngani inkosi yami mina ngavelelwa yini mina ngiyaze ngiganwe ngibani ngani asuke lo sisi avume kahle kahle uhawukela liswane uyawuphila njengeliswane till death. Don't let poverty define your life. Bengingakasho ukuthi livesi lekugcina. Nali ke lekugcina bese ngiyathandaza. Mangabe belilekugcina, lekugcina ngcike nyalo. 2 Timothy chapter 1 verse 5. Timothy wesibili sahluko 1 verse 5. Ngikhunjutwa kukholwa kwakho lokude kutentisa. Ngithuthutwa Ngikhunjutwa kukholwa kwakho lokude kutentisa. Yes. Ngiko kona lokho kukholwa lokwaqala kutholakala kugogo wakho Lowisi nakunyoko Eunice. Ngineliciniso kutsi nakuwe kukhona. Amen. Amen. Eh letinto letimbili, learn to carry the yoke at your youth. Number 2, bani nekukholwa kwakho. Bani nekukholwa kwakho. Timothy bekanemlando wekukholwa ekhaya. Bekunekukholwa kwagogo wakhe. But ukukholwa kwagogo wakhe bekungeke kumsite kwekuyaphi. Yeyi ngiyambonga uNkulunkulu ngabogogo bethu. Niyababona abogogo bemthandazo bazalwane. Dabe bavuka ebusuku uve sebampongoloza ngemthandazo. Thank God for kukholwa kwagogo wakho, but kukholwa kwagogo wakho was good for your gogo, not for you. Kwesuka lokukholwa kwaya kuma kwakhe. Namake wakhe wampongoloza amati umdala amdumisa umhlengi wakhe. Kepha lokukholwa bekungeke kumsite Timothy endleleni yakhe. Uthi lokukholwa kunemlando kugogo kukumake. Nyalo senguwestikini. Nyalo senguwestikini. Lokuhle ke ngaTimothy uthi lokukholwa akugcinanga emlandweni wasekhaya kini. Futhi ngineliciniso ukuthi lokukholwa nake lengifisa ukunake lokude kudentisa. Genuine, authentic faith. Uthi kukholwa lokude kutentisa ngineliciniso ukuthi kula kuwe nyalo. You have that same faith kula kuwe. Kunengoma besiyihlabela ethi uyaphila kimi angaphila naku kuyisimanga uJesu phila kimi sengamthola mina ungamthola nawe awu kuyisimanga uJesu. Kube ngiwakamasilela ke ngabe ngithi sewangithola mina, hayi ukuthi sengamthola mina. Sewangithola mine, nawe angakuthola. Uthi lokukholwa kujabula kwami, angisajabuliswa ukuthi bekugogo wakho namakwakho, ngijabuliswa ukuthi lokukholwa kula kuwe. Lento yalekini ila kuwe. Singehlulwa kanjani bantu bemadloti athi hayi lidloti lagogo lahlala la kimi, bese Jesu wagogo wakho akahlali la kuwe? Kungasenza njani? Lolu kholo lwasekhaya lwababe lwamake, kwangathi uNkulunkulu angasitha kunasi isitukulwane nasi, inkosi yami, singeyami ngekholwa kwebatali bethu. Bathi mabakhwesha khanze asinakukholwa. Asi, let us own our faith. Uphumele ebaleni njengempumulo ngekukholwa kwakho. Kungabi sizathu batali ukuthi ngenxa yebatali weyeme. Own your Jesus, own your Jesus, own your Jesus, own your Jesus. Ngicela sisukumeni sitewuthandaza. Thank you for singing. Thank you, Jesus. Babe longcwele, kwethembeka nebuhle bakho asifuni ukubona endalweni kuphela, kepha sifuna ukubona nasempilweni yethu. Lamuhla Nkosi, ngekusihlanganisa kwakho, bewadi ukuthi sitabe sihlangene sibobani, unenjongo lenhle ngempilo yethu. At this moment I pray, Lord Jesus, kube nebantu labataba njengaTimothy, labatawuthi I want to own this faith. Ngifuna kube kwami, angifuni kube kwamake, angifuni kube kwababe, angifuni kube kwagogo, ngifuna kube kwami. In my generation I want to own this faith. I don't want to own a church, but to own the faith. Ngibe nekukholwa kwami, ngibe nekukholwa kwami. And I pray for those commitments, Lord Jesus, at this time. Ukhona yini lothi cha, kukholwa kwasekhaya kungichubile kwaze kwaba la, kepha ngifuna kuhamba ngekukholwa kwami? I want to own my faith. Mangabe wasenda leso sinqumo, thank you, Jesus. God is faithful nawe to make you profitable in your generation. Kepha mangabe bosolo uhamba ngekukholwa kwekuphekeletela, kukholwa kwekumenywa, kukholwa kwekukhunjutwa, kukholwa kwekutshelwa, lamuhla ungathi thank God for lokho kukholwa kungisitile kwaze kwaba la, kepha nyalo I want to rise up for my own self. Ngifuna ukuthi sukumela mine, ngibe nekukholwa kwami, ngibe na Jesu wami. Please walk up front to this altar. Sathandaza, ngitokukhulekela egameni lenkosi. Ngicela unyenye nje uthi mfundisi, ngifuna ukuthi sonzeta, I want to own the faith. Please come. Waiting for you. Please come. Waiting on you. Please come. Lokukholwa kunendzawo nakuwe. Lokukholwa lokwahlala kubakini kungahlala nakuwe. Kumbeke kude nemlandvo ekhaya, kepha ungacala kwakha umlandvo ngekukholwa, lokukholwa kuhlale kuwe. Is there anyone today? Thank you, Jesus. Lo ucalile umsebenzi lomuhle unemandla ekuwufeza kuze kube lusuku lwaKristu. Nkosi, sibonga ukuthi lota kuwe azange sewumlahlele ngaphandle. You don't count our sin, but you count us in the righteousness of Jesus Christ. Ngakho ke babe, ngikhulekela liciniso ngekwembuleleka lokujulile la kuhlala liciniso lasezulwini khona lelenta umuntu. Abe wise unto salvation. Thank you, Lord, for fulfilling your word, whether in this arena or along the road. Noma hleti yedvwana, ngiyabonga kutsi Moya Longcwele ungumoya weliciniso. Thank you for confronting us with the truth and for helping us to make quality decisions that will honor you and magnify your name. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Amen.